Inussivimminngaanniit Upernavimmiut Ilulissarmiullu arsaannermi peqatigiiffiisa UB-83-ip I-69-illu unammineranni minutsit 20 kingulliit malinnaaffiginissaannut maanna piareerpugut. Muminnermi I-69-ikkut tallimaraaqqallutik siuaqqapput. Muminnissarli qanilliartortillugu UB-83 qanilliartorpoq. I-69 målinik sisamanik siuaqqalaaraluarnikuuvoq 4-0-imut. Taava tamatuma kingorna Upernavimmiut isertitaat pingasut tamarmik Hans Johan Olsvigimit isertinneqarput. Taakkunannga marluk inissisimaffimminni assingusuminngaanniit isertinneqarput. Saamiata tungaaniit saamimminik isimmitaminik iserteriagaat marluk iserput. Pissanganassaarlu aamma taama isaatitsisoqarusaaginnaavissanersoq unamminerup immikkoortuata aappaani aamma. Aamma ilimanartorujussuuvoq suli isertitsisoqallattaartuarnissaa. Suu, måli kingulleq uani unamminermi suli takugunanngilarput. Taamaappoq. Tassa kikkut normu syvanngorniullutillu normu niinngorniukkumaarnissaannut una unammineq attuumassuteqartorujussuuvoq. Taamaattumik uani soorunami tamarmik pointinnakkusoqaat. Suu. Puljip aappaa sakkortugami immaqa ukunani puljimiittunut, puljip aappaaniittunut unammillerluarsinnaagaluit SAK tassa normu niinngorniuttussanngortussaassapput. Aap. Suu, taanna ilimanarnerpaavoq. Nangiinnavillugu UB-83-iminngaanneersoq Jens Olsvig isertitseriaraluarpoq. Muminnissaq sioqqullugu I-69-ip målimiittua Maligiaq Olsen suliassaqalaaginnaavinnikuuvoq. Thomas Geisler. Kiiniittoqarpoq Liu. Aala. Tunniuteriagaa aamma toraarseqqissaannginnami. Sakkortulaarlunilu unitseriarnerliulaaramiuk aamma. Tuuma. Kissaatigeqqasikkaluarpaa uterteqqinneqassasoq arsaq namminermut taamaalluni isertinneqarsinnaassagami. Thomas Geisler maannamut I-69-ermiuni marloraartuuvoq. Allarterisoqaqqaalaarallarpoq. Allarterisoqakulaarlivoq massakkut. Suu. Imaqaana kiakkortuuinnaa uani unammisaq. Illoqaqqanni qituussimanngikkut. Kimittulaarlugu. I-69 periarfissarsiorpoq. Leo Pedersen Jørgensen. Takanna piareerpoq. 40 minut. Nukannguaq Frederiksenimut tunniuteriakkit iluatsinngilaa, qanormita una naammasseriarniassavaat. Leo Jørgensen qanormita. Uanili målimiittuusoq Johannes Fisker sassarterluarpoq. Han fisker godt. Taamatut sisuusanni taama natermut tuulluataaginnarluni. Suu. Inissini. Akulloqqunneqarsinnaajunnaarluni. Assiilluataarpoq. UB-83 periarfissarsiorpoq qanormita. Aajuna qeqqanut isertitseriassutaasinnaasunngorluinnaqqissaarpoq. Oj, aajunalu. Liup sisoorfigaa. Liup Pedersen Jørgensen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. I-69 arfinileraartippaa. Tamarmik sisoorfigamikku. Suu. Una. Målimiittuusoq Johannes Fisker målit napasuannut nissuminik aporami takanna. Malammersoqqaalaarpoq. Nukkilingaatsiarpasippoq. Atia isertariaqarpasippoq. Nielsenimik kingulialik. Taanna aamma målimiilluartartorujussuuvoq. Suu taanna. Ikiorlugu annikkiartorneqartussaarpasippoq. Taavalu Johannes Nielsen ikiortoraluarsinnarluni anivoq isertariaqalerami paarlaasarfimmi piareersimasariaqarami taanna. Taamatut pisariaqarami. Muminnermi måli nikingassutaasut marluinnanngorsimagaluartut. Suu. Maannakkut pingasunngorpapput. Kisianni soorlu nukkilineroorpasippoq. Aap. Imatut neriunniartut annerusumik akornutaalissanngitsoq taanna pisoq aatsaaginnaq. I-69 arsamik aallartitsissaaq, takanna piareerpoq Kaaleeraq Jensen. Thomas Geisler aallarussivoq aasiit, nammineq iserteriarsinnaavaa. Isimmeriarnissaanulli inissilluarpallaarnagu. Malinnittut tassa katapallattarpai. Aap. Arsaq aallarukkaangamiuk. Ataatsimi alloraangat malinnittut marlunnik allareersimasarput. Sinaatigut arsaq anivoq. Takannalu Hans Johan Olsvig arsamik aallartitsereerpoq. Hans Peter Kleemann. Jens Olsvig. Sinaatigut arsaq anivoq. Takanna Bror Olsen aallartitsissalluni piareerpoq. Bror Olsen. Sarsitsistillualaavikkaluarpoq kasarlugit. Bror Olsenimut tunniussaq. Imaluunniit Bror Olsenip Kaaleeraq M. Jensenimut tunniussaa periarfissarsissutaalluaraluarpoq. Aamma aajuna periarfissarujussuuvoq. Målip tungaanut arsaq aallartinngitsuulaaginnaramiuk. Aajunali. Kakkaak aallarsaakkaluarpaa. Kisianni målit saannguanni imminnut aporamik. Aap. Marluullutik takanna nalapput aamma I-69-ermiuni maannamut iluaqutaalluartoq Thomas Geisler nalangallarpoq. Qitimigut ippigisaqarluni Hans Peter Kleemann. Nalammersoqqaalaarami. Tuumaanngilaq I-69-ermiunut arsartuisi ilaat alla. Pinnermini aamma aqqusaaramiuk. Suu. Arsamut siulliuniutingaatsiaramik. Takanna Johannes Thorleifsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. I-69 arsamik aallartitsisuussaaq. Johannes Thorleifsen arsamik ingerlatsiniartoq akimmisinneqarpoq. I-69-ip illersortarfianiinnersorput UB-83-ermiut. Minutsit sisamaat angulivippaat mumereernermi. I-69-ermiut periarfissarsiorput. Periarfissarsiorniartoq Kim Tue Krim iluatsitsinnginnami sinaaniit I-69 arsaq maannakkut aallartitsereerpoq. Målimiittuusoq siuaqataammat qanormita atorniassavaat. Iluatsinnaguli. Norminnerlukkunaramiuk. Suu. Iserteriik. Markus Jensenip asseeriartumi niui akulloqqullualaavippai. Markus Lars Jensen. Tuumak arsaq ajaallalaarmagu isertitseriarusuttup uniorpaa. Takanna uumaassi pisigisatta taanna paarlaasarfimmi taanna qungujunnertaliinnarpaat. Kisianni arsamik siulliuniullutik arsaq nalorninartumut pillattaaginnavikkami uuma unamminerup ingerlanerani qasujaassutsikkut qanoq inissisimaneq minutsit 10 kingulliit, pingaartumillu aamma tallimat kingulliit ingerlalerpata qanoq ikkumaarnersoq takujumaarparput. Arsaq tigummerusuttorujussuuaat. Leo Pedersen Jørgensen periarfissarsiorpoq, Atti Frederiksen isertitseriarpoq iluatsinnaguli. Tassa taamatut periarfissarsiorniarnermi aamma arsap kisermaappallaarnera nukippassuarnik atuiffiusinnaasarpoq. Similigiit ataasiinnaanngitsut eqqartortarpaat arsaq sulisillugu pisariaqanngitsumik nukinnik atuivallaarnaveersaarnissaq siunertaralugu arsartoqartarmat. Johannes Thorleifsen. Nammineq iserteriaannaqalugu normiutigalugu. UB-83 isertitaasa sisamaat taamaasilluni målini kiassutaasut aamma marluinnaaleqqipput. Aamma sukkarujussuanngikkaluarluni arsamik tigummillaqqippoq Johannes Thorleifsen. Aap. Aatsaat arsamik attuisunngilluinnarpoq. Qangali arsartartuugami aamma. Qanormita una misilissinnaavaa. Oj. Kisiannili arsaq isimminnarliorlugu. Atti Frederiksen siumut tunniuteriaraa iluatsinngilaa Nukannguaq Frederiksenimut. Arsaq sinaatigut anivoq. Otte kiassutaasoq ataasiinnanngorpat aamma. Suu. Ilungersuunnersuaqaleriaannaavoq. Tassa unammingaatsiartigalutik massakkut. Suu. Suli. Tassami tamarmik pointinnakkusukkamik. Takanna målimiittuusoq annertoorujussuuvoq. Seeqqumigut uani. Aap. Kisianni arsaq akunnerivaat uani. Aap. Pisumi taamaannguatsiarpoq. Aammalu målimiittup aappaa tusialluni. Suu. Taava powerplayertutut arlaat aaqqanngitsumik. Aap. Atisitillugu arsartittariaqalersinnaavaat. Ilimagaara Johannes Thorleifsen, asu kina. Johannes Innaariam. Kisianni soorlu ajornerusuppasinngitsoq. Suu. Takanna aquittaqattaarluni issuni misilittaqqaalaarpaa kisianni sukkasuumik periarnissaminut akunnattuungassutigissappavut soorunami sunniuteqarsinnaavoq. Aap. Asseeriarniartarneranut. Atti Frederiksen. Iliminilli tunisaqarani. Arsamik aallarusseriarnialersoq nusunneqarmat mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik una kinguneqartussaassagunaraluarpoq. Jens Olsvig. Sakkortuumik iserteriarniarnerpaa. Aappi. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Minutsit 12 sinningaatsiarlugit suli amigaataapput, målinik kiassutaasut marluk. Unamminerup naammassiartornera pissanganarsiariaannaavoq suli. Thomas Geisler, angumereqqarlugu aammalu. Apuuteqqarluinnarpaa. Suu. I-69-iminngaanneersup Bror Olsenip. Kakkaak. Anisori. Aap, aajuna. Nummer 2, Bror Olsen. Tassa målinik kiassutaasut pingasunngorpipput. Siumut aasiit arsaq ingerlallualaavippaat Thomas Geisler. Aap. Atti Frederiksen isertitseriarsinnaavoq arsarli isimmilluarpallaarnagu. Hans Johan Olsvig. Nukkaminut Jens Olsvigimut. Suli minutsit 12 suli piffissaq sivisuvoq uani unamminermi. Aap. Isertitseriarnissamut periarfissaq silattaaffiusumi. Ukua målit siuaqqassutaasut pingasut qulakkeerinnussutaasut taassallugit suli siusippallaarput. I-69-ikkormiut kingulliullutik kattorsimammassuk. Qanoq. Imingaatsiaq aajuna kuisimasoq. Aap. Assimi takusinnaavarput taanna. Aap. Allarterneqapallattariaqassaaq. Immaqa. Tunkilasi arlaat immaqa. Suu. Imaat uppisittoorneqarsimavoq koorusaarsimallunilu. Allarutissaq annertujaaq uani atorneqartariaqassooq. Aap. Ukua allarutit ilioqqarneqarput. Ukulu allarterisartunut attorneqanngikkunik pitsaanerpaassalluni. Aap. Suu ukua, masattorujussuarnik. Teqeqquani allarutit masalerpata arsarfiup iluani allarutigissallugit masappallaalissagami. Tassa minutsit 12-inulaarlugit suli amigaataapput, målit nikiassutaasut pingasut suli uani unamminermi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Ippassaq nalunaaqutaq ullumi imeq qaqugumitta suna. Immaqa qilaaq. Arnaq unammersuarneranni aamma tupinnartumik takugama. Aap. Tassa qilaaminngaanniit vatsiusanik nakkallattaartoqaleraluarami. Suu, tassa taakkua suminngaanneersullu iluamik nassuiaatissarsinagit. Suu. Issagisseriasaarnerani qilaaminngaanniit taamatut nakkartoqallattaaleraluarami. Qujanartumik imatut quaaffiunatik kisianni unamminerit ingerlaneranni unitsitsigallartariaqartarnermik taakku kinguneqarlutik aamma. Aap. Qujanartumik aamma annertoorujussuarnatik. Suu. Timeoutertariaavupput. Oqaloqatigiinnissamut timeoutimilluunniit immaqa una sivisuneruvoq. Suu. Allaruterpaalunnguanik assersulaariarlugu. Suu. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Hans Johan Olsvig. Kim Thue Grimimut. Målimiittuusortik maannakkut siuaqataatillugu Upernavimmiut tunioraapput, aamma ikungangaatsiaq målimiittoq inissippoq. Nukkilinerusimagunarpoq aatsaaginnaq ungasissorsuunngitsukkut anniarluni unikkallarnera arpannerani ippinnartoqarpasikkunnaareerpoq maannakkut qujanartumik Upernavimmiut målimiittuat Johannes Nielsen piareerluaqqareerpoq. Minutsit 10 sekundillu 35 amigaataapput. Målit toraarlugit arsaq ajunngitsumik aallaraluarpoq. Målilli saanniit maannakkut I-69 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaata tungaanut. Isimmitaq sakkortungaatsiartorsuugaluarpoq. Sinaaniilli aamma UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Aa, taanna sakissamik siumut ajaallalaaginnarlugu. Aap. UB-83 tallimaraartillugu isertitsivoq Abel Petersen. Torrallaavillugu. Taamatut. Tassa minutsit 10 iluanni målit nikingassutaasut marluk pisoqaqqeriaannaavoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqartussaassaaq. Aamma taama pisoqarpoq Hans Johan Olsvig. Mianersoqqussummik nittaavigineqarmat orluffiup nalaa aamma allarterneqalaallartussaassaaq. Tamanna imatut akerliuffigerpasinngilaa kisianni. Suu. Kingusinaarfigigamiuk. Aap. Jens Olsvig. I-69-ikkunni attorneqarmat kingulliulluni. Una periarfissannguutigajappoq Leo Jørgensenillu utipallanneratigut. I-69 periarfissarsisinnaavoq. Aammalumi isertillugu. Iluatsillugu. Målini nikingassutaasut marlunngortaraluarput. Aap, kisianni pingajussaa isertitsivoq Bror Olsen. Bror isertitaasa pingajuat. Maannaqami avannaani anguniunnarmi målerpassuarnik isaatitsisimaneqarneqarput uku unammisuusut. Aap. Unammita aajuna. Tassa immaqa pingasoriarlutik sisamariarlutilluunniit målinik marlunnik pingasunik nikeqattaarlutik. Suu. Inulertarput imminnut. Massakkut målini nikingassutaasut marlunngoqqipput. Det var Grim. Nej. Kim Tue Grim. Aap. Aajukua suli periarfissarsiorput. Suli målini nikingassutaasoq ataasiinnanngortissiannaassanerpaat. Tassa taamatut pisoqassappat pissanganarsinngaatsiarsinnaavoq. Ilaana. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Atti Frederiksen. Aamma periarfissarseqqikkaluarpoq Bror Olsen. Team timeout, UB-83-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Tassami suli upperiinnissangutsiarpaat suli. Tassa taama. Angoqqissinnaaneraat pisariartigit. Arsaq. Taamanngaanniit tunuani aallarteriarnerani saavani nuunnera ajornartorujussuaratsigu. Tamarmik kukkuninngortartut ila. Pulaqatigeriarlugit. Aatsaat arsaqatigisarpagut. Ingerlaartut tunuartillit. sakkortuseqqilaartigu minut kingulleq. Ila, arsarnertaa tigeqqillugu, qulalluta tukumanata. Ulapikkaangat kukkusarpugut, ulapinnagit ingerlaterusaalaartigu. Arsaq. Ila. Suu, taakkua arsap siumut ingerlanniarnerani kukkussutit. Tassa Johannes Thorleifsenip eqqartorpai. Arsarmi aamma tigummingaatsiallattaavaat tuppikanili siumukaanniarnerani iluatsinngitsuukkat taakku arlaqaalukkami. Aa. Bror Olsen, umereernermi ajunngivissumik arsarpoq. Maannakkut Norsaq Kortsen arsaqataavoq. Aamma uternermi taanna I-69-ikkut isumaqatigiissutigisimavaat. Suu. Aajuna periarfissanngorsuaraluarpoq, periarfissangaatsiarsuaq Malik Hansenip pissarsiarigaluarpaa. Iluatsinngilaarluguli målini kiassutaasoq alaa. Suu. Taasiinnanngunngajavippoq. Aajuna Thomas Geisler periarfissarsioqqippoq. I-69 sinaaniit aallartitsissaaq. Mette Frederiksen, Norsaq Kortsenimut. I-69-imut una iluaqutaasinnaavoq, illuanili aamma eqqorneqaataasinnaalluni. Aap. Målimiittuusup siuaqataanera. Unali tunniuteriagaq ilimik toqaarsinngilaq. Tassa UB-83 periarfissarsiortuarsinnarpoq. Suli minutsit arfineq-marluk kinulaarlugit piffissarivaat qanillerneroreernissamut. Takannalu piareerpoq Hans Peter Kleemann. Qanormita una ingerlanniassavaat. Sukkasuumik saassusserisaarninnguutissanerluni. Atti Frederiksen periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Målmandip tigoreeraa sakakkamiuk. Aap. Piaarinerunngitsuani. Aap. I-69 frisparkertitsinerisa sisamaat. Maannakkut suli minutsit arfinillit sekundillu arfineq-marluk amigaataaneranni. Ulorianartunngorsinnaavoq aamma taanna. Taama Aamma tallimaat. Dommeri siggarluni ilisimatitsiliivippoq. Frisparkertitsinerit tallimaat pisoq. Aammalumi taamaaliorpoq. Takussavarput assersuiniarnermi I-69 mianersukannernerulissanersoq. Tassami uani frisparki sumiikkaluarpalluunniit, UB-83-ip måliisa eqqaanniikkaluarpalluunniit, straffertarfik ungasinnermiit isertitseriaasoqartussanngorlugu siggartoqartussaavoq. Suu. Tassa Pedersenimut arpatassiissutigineqartoq qanormita naammassissavaat. Aatsaat uani unamminermi isersimatillugu takuarput. Norsaq Kortsen. Kingumut. Utertillattaavaat minutsit tallimat sekundit 30. Suli ingerlasussaapput. Tassa kaavisorujuinnarsinnaavaa aamma. Suu. Minutsit ingerlatinniarsaralugit. Iiniakkut. Norsaq isertitseraluarpoq. Målit saanniit UB-83 arsamik aallartitsivoq. Immali arsaarneqarlutik. Una angumaqqarluinnarpoq una sukkasuumik arsamik ingerlassinerusoq qanormita kinguneqassava. Periarfissaqarluutigaluarpoq. Kisianni aamma isersimaqataavoq Abel Petersen nummer 9-mik kiatilik maani tunineqartoq. UB-83 aamma taamatut målmandertik siuartillugu. Johannes Nielsen. Taamaaqaruarpoq. I-69-ili nukingilersoornaveersaarpoq. Suu. Au. Aajuna målimiittuusoq toqaaginnavillugu. Hans Johan Olsvig isertitseriaraluarpoq. Aamma målip tungaanut arsaq aamma aallarluaraluarpoq. Norsaq nikorfarujuinnaramiliuna. Aap. Periarfissannguutissanerluni Johannes Nielsen siulliuvoq. Minutsit sisamaajunnaarput. Pissanganaq. Ilaana maannakkut Erik Hansen aamma isersimaqataavoq Thomas Geisler. Ungasianik. Aissa, ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Unamita. Tassa aamma måli toqaarluaraluarpai. Ja. Norsaq Poulsenili utaqqilluaannarpoq. Aajuna arpaqataasoqarsimasuuppat periarfissaalluarsinnaagaluarpoq. Minutsit pingasut. Johannes Thorleifsen. Maannakkut isersimaqataavoq. Arsaq. Suli periarfissarsiorsinnaapput. Aajuna periarfissangaatsiarsuaq. Aamma målit napasuat eqquinnarlugu. Carl Peter Thomassen periarfissarsilluaraluarpoq. Johannes Thorleifsen. Teqeqquaniit. Arsamik aallartitsissapput. UB-83 powerplay misilinniannguatsiarpaa aaqqanngitsumik kujarleramik. Aap. Maanna unamminerup naammassiartornerani arsarluarsinnaasoq siuaqataatittarlugu taamatut. Team timeout, I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Unamminerup naammassigalernerani qanoq qanoqatigiinniarsimanerpat. Ammalaarsinnaassavagut. Atanngu. Sinnaavoq ilaa. Ei, arsarneq taamanna tigorialaartigu naalivissugu una ilaa. Qaa, eqqissilluta. Arsarneq paarivat. Måli marluinnarmini kinavugut ilaa. Ilaqqissinnaapput ilaqqilaartigu. Kisianni arsarneq paarinissaa uani pingaarneruvoq. Imaattulerpaasi Hans Joachim iserpasippoq. Ekstra imaattutut overtalerlutik. Taamaammat misileraasussaappoq qaa. Ei, uani, uani. Qaa, ei, qaa. Suukua periarfissartippallaarnaveersaarpoq kisianni aamma ulapinnaveersaarnissaq uani aamma I-69-ermiut eqqartorneruaat Nick Johansenip arsartuminut oqalunnermini. I-69 tallimariarluni frisparkertitsereernikuuvoq. Sulilu minutsit marluk. Uu, ala. Isimmingaatsiaraluarpaa Abel Petersenip. Nateq allarterneqalaallassaaq aamma. Immaqa unikaallanneq tullerpereerpat. Frisparkertitsinerit aappaat Upernavimmiunit piliarineqartoq. Pivoq aatsaaginnaq. Mianersoqqussummillu nittaaviginninnermik kinguneqarluni. Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa kisianni aamma Markus Jensen aqqusaarsinnarlugu qeqqanoorneqarsinnaalluni. Aamma illuatungaani Thomas Geislerimut saqinnianngikkuniuk. Aajuna. Minutsit ataaseq sekundit 52. Leo Jørgensen isertitseraluarpoq. Målimiittuusoq siuaqataammat Johannes Nielsen misiliisariaqaramimi. Aap. Misilikkaluarpaa. I-69-ikkut arlaat suaaraluarpoq overtalerlutik. Aap. Arsaq kaaviseqqaarusukkaluarlugu immaqa. Aamma taanna isumaqatigiissutigigaluaramikku. Johannes Olafsen. Tassa maannakkut UB-83-ip powerplay misilippaa. Aap. Aqanngitsumik atortoq FC Barcelonatut kiatilik ilai Real Madriditut kiatillit. Una qanormita målimiittuusoq siuaqataaqqammat. Piipallaannarpaat minutsit ataaseq sekundillu qulit suli amigaataapput. Johannes Thorleifsen. Sinaaniit UB-83. Arsamik aallartitsissaaq, minutsit ataaseq sekundillu pingasut. Isertitsisinnaappata minutsi kingulleq pissanganartorujussuarmik ingerlaannariaavoq. B-69-ermiunit arsaq attoqqallanneqarsimarpasippoq, taamaattumik UB-83 arsamik aallartitsisuulluni. Sekundit 40. B-69-ip soorlu una pointit pingasut tassa pissarsiarigaluttualerai. Aap. Johannes Thorleifsen. Nangiinnassaaq. Målit napasuat eqquinnarlugu. Nuannissualaavikkaluarpaa. B-69 massakkut ajugaaguni taavalu aqagu T-41-mut ajugaariataarluni. Aap. Aamma. Suli. Suu. Inissinniunneq. Normu femminngorniunnerusoq amoriassallugu periarfissaqarpoq. Aap. Norsaq Kortsen. Aammalumi. Norsaq Kortsen. Isertitaa siulleq. B-69 qulingiluaartippaa naqissuserlugu. Uani pointit pingasut pissarsiarisussanngoratik. Kisianni aliikkusersuilluarput uku unammisut. Aap, suu. Minutsit kingulleq tikillugu aajuku sekundit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Angummatinnguuleraluarput UB-83-ermiut. Tassami imaat. Aamma målini nikingassutaasoq aatsaaginnaqqinnaa ataasiinnanngungajavikkaluarpoq. Suu. Johannes Thorleifsen målini napasua eqqoramiuk. Tassa I-69 aqagu T-41-mut unammisussaavoq. Unnugu unammineq qanoq naammassiumaarnersoq apeqqutaalluni. Sekundit ataasiinnanngortoq. UB-83 isertitsivoq. Isertitsisuusup normua takullualaariarlugu. Aana normu ni. Abel Petersen isertitsisoralugu. UB-83 arfineq-marloraarpoq, I-69 qulingiluaraartoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Thomas Geisler-ioriaannaavoq. Aap. Taanna arsarluarnerpaamik toqqaaneq pereerpat unikaallassuugut, taava nalunaaqutaq arfinermut tanneq aqqaninngoriarpat, B-67 Nuumminngaanneersoq kiisalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq unammissallutik piareerpata Ilussuimmiit aallakaatitsinerput nangikkumaarlutigu. Uanili kina arsarluarnerpaatut toqqagaasoq tusaqqaalaarallassavarput. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq UB-83-imi nummer 10, Jens Olsvig. Jens Olsvig. Olsvig. UB-83-iminngaanneersoq arsarluarnerpaatut uani toqqarneqarpoq. Akiuulluarsimaneranik. Ilaana. Tassami kinguaqattaaraluarlutik nikalliuisarnermikkut. Aap. Una unammineq taama pissanganassuseqartumik naammassiartortippaat. Aap. Taamaasilluta maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput kipitikkallalaarparput, ullumi siusinnerusukkut Young Guns SAK-mut ajugaavoq 9-3, aatsaarluinnarlu I-69 UB-83-imut ajugaavoq 9-7. Unamminertulleq nalunaaqutaq 6.30 aqqaninngoriarpat malinnaaffigissallugu piareerumaarpugut. Nagdlunguaq aamma B-67 tassani unammissammata unnuup nalunaaqutaq 6.30 T-41 aamma N-85 unammiumaarput, maanngaanniit nipangerlalaarpugut.